Aql-aɣ ass-agi nerza-d ɣer taddart At Ḥyani, anida ula d nutni beggsen mgal aṭṭan-agi n lkurunavirus. Azul fell-awen. Ɛemran Mɛemmri, d aselway n tidukkla tadelsant Tara n taddart At Ḥyani. L'action-agi nexdem akkagi, nexdem-itt ɛla ḥsab n waṭṭan-agi i d-inulfan akka, aṭṭan-agi n coronavirus. Ur nettaǧǧa ara akka yiwen ad yekcem ɣer taddart, ma d agla ur désinfecté wara s l'eau de javel, swa d les pieds neɣ d ifassen neɣ d les véhicules daɣen obligé ilaq ad désinfecter. Ɣas s ifassen d ilmawen, meɛna s wayen i d-jemɛen d wayen i sen-d-yettunefken, ssawḍen dduklen deg way gar-asen mgal aṭṭan-agi. Bon, ad wen-d-iniɣ azul fell-awen. Nekki d Yanis Iẓraren, le trésorier de l'association Tara n At Ḥyani. Les bavettes d asedqi d aɣ-d-ttwasedqet, d yiwet i tettixaḍen dagi deg taddart. Les gants d lbiɛ i tent-id-nuɣ. Nuɣ-d deg la pharmacie. Les produits-agi akka am l'eau de javel, d ayen i d-newwi deg tɣiwant Icellaḍen. Ncekker mliḥ taɣiwant Icellaḍen, nutni i ɣ-iɛawnen s les produits-agi n l'eau de javel. Ulamma s ulac ibedden ɣer tezdeg, meɛna yella wugur nniḍen ad t-qablen. Nekki d Belɛid Ḥyani, d lɛaqel taddart At Ḥyani. Yella lixṣaṣ, yella wayen i yellan d lixṣaṣ, par exemple, akka am ssmid, ur ttlivrin ara s la quantité, nettawi cwiya cwiya kan, mi akken yebɣu lḥal, nettawi-d akka cwiya, ayen imi nezmer. Tudrin nniḍen akka i k-d-nniɣ yakan, nessaram d akken ad tebɛet akk akken ixem akka nekkni, neɣ akka ixem tudrin nniḍen daɣen aɣ-izwaren ɣer l'action-agi-ni. Bɣiɣ kan ad sen-iniɣ daɣen ilaq ad xedmen akk akkagi, ad sseḥbibren. D lɛali daɣen imezdaɣ daɣen ad ttɛawanen l'action-agi-ni. Mačči d les associations kan neɣ d leɛqel, ilaq même imezdaɣ n tudrin ad d-rren ddehn-nsen belli aṭṭan-agi mačči d akellex, belli d ṣṣeḥ yexisti. Xaṭer mačči d ayen yettreḥḥimen. Tiɣri-w ara xedmeɣ gar ay taddart, ad sen-iniɣ belli ur ttnejmaɛet ara, ilaq ad ttemsefraqen deg way gar-asen, ad ttemsefraqen deg way gar-asen, au moins lmitra u nus, 2 mètres, ur ttgrupin ara.